Mon èkènga'è polè, kaulâ so sampèyan kabbhi panèka na'-kana' pondhuk pesantren, panèka teppa'an pelatihan, ajhâr akhlak. Kadhi ponapa sè ta' kalèro orèng? Dâ' remma aghân sè ta' matè'na orèng, dâ' remma aghân sè ta' matè'na orèng. Nèka, dârâ? Ngartè, dârâ? Dhing bângal panèka risiko naraka. Dhing tako' ka orèng abâ' todus. Èngghi ta' èngghi? Dhing tako' èdher-der bi' orèng abâ' todus. Dhing alabân ka orèng, mennang ka orèng, panèka nyamana ghâllu naraka. Kala satokar, naraka kèya. Al-qatil wal maqtul finnar. Sè matè'è bân sè èpatè'è pagghun apoy naraka. Musibah, bro. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. Yâ, la. Kaulâ sampèyan bhidhâr. Jhâ' ghâk-langghâk. Jhâ' bâr-lèbâr andi' lèsan. Carok. Carok. Mon carok sèngko' bânnè koro ghuni bhumè mayu tas perrèng. Ango' apotè tolang ètèmbhâng sopotè tongka'. Memang. Orèng panèka mon kodhu pegghel ampon, bisa tunduk dâ' ka hawa nafsu. Coma mangkèn akibat daripada matè'è orèng panèka, sampèyan onèng dhibi'. Bahaya. Matè'è orèng. Dhâddhi, mon enga' ka panèka, ta' lèbâr ghârungnga sasengghât. Memang mon pegghel, ma' polè jhâman ma' koro ghun kèng ka orèng sè ta' pegghel mon ngodhung sala. Ètembhung ajâm pegghel. Bâdâ ajâm nebbhung. Bâ' nyalèmbâ' neng nyarong-lorong so dhu-budhu'en. Tèng lèk-nèng ènyèk budhu, pè' tembhung rus-lurus. Pegghel, jhâ' majâm marè marang korang ajhâr. Mangghâna pèpès cèthak. Pegghel, tembhung ajâm. Apa polè tembhung orèng. Maka dâri panèka, pènterra, mon èkènga'è polè, kaulâ so sampèyan kabbhi panèka na'-kana' pondhuk pesantren, panèka teppa'an pelatihan, ajhâr akhlak. Kadhi ponapa sè ta' kalèro orèng? Dâ' remma aghân sè ta' matè'na orèng, dâ' remma aghân sè ta' matè'na orèng. Nèka, dârâ? Ngartè, dârâ? Dhing bângal panèka risiko naraka. Dhing tako' ka orèng abâ' todus. Èngghi ta' èngghi? Dhing tako' èdher-der bi' orèng abâ' todus. Dhing alabân ka orèng, mennang ka orèng, panèka nyamana ghâllu naraka. Kala satokar, naraka kèya. Al-qatil wal maqtul finnar. Sè matè'è bân sè èpatè'è pagghun apoy naraka. Musibah, bro. Dhâddhi mangkèn pènterra. Sampèyan pasadar. Jhâ-bâjâ mangkèn ghi' èsoro ngajhi. Jhâ-bâjâ mangkèn kan senneng jhâ' sè ngatè'-pettè'an HP. Jhâ-bâjâ mangkèn ghâjâ nyaman cè' mabecce' tengnga è pondhuk. Tèdung tamba. Panèka kaparlo, sampè' bânnè kèng ngocèng lako bânnè. Nèka ghulâ konjhângan molod, ta' ngakan ghi. Karo marhaban ya nur aini, toju' amin, amin, molè. Emba ka sampèyan. Bânnè lebur. Lun-bulun so sengka. Coma panèka parembhâghân penting panèka. Sampèyan bâdâ è pondhuk aghemblèng. Sampèyan bâdâ è pondhuk noro' pelatihan. Kodhu sabbhâr, dârâ. Ponapa sabbhâr? Nah, nèka. Kodhu sokkor, dârâ. Ponapa sokkor? Kodhu khoso', dârâ. Ponapa khoso'? Kodhu hasanul akhlak, bhâghus akhlak. Dâ' remma hasanul akhlak? Panèka. Naburi nga'-kènga'èn. Mon kodhung orèng panèka ta' nga'-kènga'èn, dâri akhlak sè rajâ sampè' akhlak sè nè'-kènè', sè tèng-èntèng, sè èkaloppaè. Makè dhu katandu jâ-kajâ. Ma'lè dhâddhi orèng saè, mola-molè kerja, apolong soko pasèra bhâi mon rèng bhâghus akhlak, insyaallah salamet. Dhing la salamet sampèyan. Laèn arè mon la dâpa' garis finish maot, sampèyan andi' masa depan è akhèrat. Maso' ka sowarghâ, katemmowan so Kanjeng Nabi Muhammad. Bânnè polana panèka malolo, ghân salamet dâri apoy. Kènto. Kènto sampèyan èlamarraghi dhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Dhâddhi jâ-kajâ. Matè'na orèng malolo. Mon sèngko', Cong, ètèmbhâng songko' todus, ango' potè atolang, ètèmbhâng potè tongka'. Mola kodhung peggel. Lah, ponapa peggel? Sekian, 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 ca'na kètab. Dâ' remma untuk antisipasi dâri peggel, dâ' remma untuk latih, sampèyan mon terro ta' peggel remma. Bâdâ carana, kènto mangkèn sè. Aponapa tako' merrè kadhâ' panèka. Mon kodhung peggel tanang panèka la jiyâ kakabbhi, ngetter ompamana. Ghi' ampon ta' nèng didâ' arè' kodhu malaya. La ta' enga', "Èokom," engko' ta' arapa makè èokom. Torot. Dhâddhi jhâ' sampè'. Nah, binè'an jhughân ta' kala jhughân ponapa kapentinganna enga' paenga' maso' dâ' ka pelatihan. Rèng binè' sènga' pabhâghus akhlak. È antarana bhâghus akhlak, sènga' jhâ' lètèr. Nèka, mon kodhung lètèr, abâ'na andi' lakè, selingkuh orèng laèn, SMS orèng laèn, riya, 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 riya. Mon rèng binè', èngghi pas lakè, engko' kodhu acarok satèya. Yâ, tang binè' èkalako orèng. Ta' enga' rèng lakè' ghâpanèka kodhu matè'na orèng, dhil matè, ampon nèng calaka' orèng. Mon ta' èsapora Pangèran. Berrâ'. Kaangghuy sapora, polana ghellâ', ayat sè ghellâ'. Ibnu Abbas, "Wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannam." Orèng matè'na orèng, apoy, fajza'uhu jahannam, muta'ammidan, fajza'uhu jahannam, khalidan fiha, langgeng lè mapoy, ta' kalowar polè. Nèka takon. Kalabân mon dhusa laènna, rasalan, rampok, arampas, ngèco', ghi' bâdâ kalowar dâri apoy. Ampon la son-soson dhunnyana, padâ pa' ka attas langngè' ponapa nyamana dhusan, èngghi ghi' kalowar dâri apoy. Ghi' kalowar. Tapè mon nyamana kafir otabâ munafik, pas sè èbâbân sakonè' matè'na orèng nèka terancam khalidan fiha, langgeng è dâlem apoy naraka. Maka dâri panèka, ghulâ sampèyan na'-kana' pondhuk, ajhâr sopan, ajhâr salamet, ma'lè dhâddhi orèng sopan bân salamet dhunnya akhèrat. Mon sampèyan berhasil, sampèyan bisa abentuk keluarga, keluarga bersalamet kèya. Andi' ana', andi' binè, andi' kompoy, andi' ponakan, terdidik kabbhi, bânnè karo ghun kèng tao andi' ana'. Panèka parlo nèng ngajhi. Matè'na orèng, dhusa rajâ.